بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat limpahan taufik hidayahnya, kembali kita bisa hadir di majelis kita ini dalam rangka kita memutolaahi, mempelajari kembali kisah kehidupan kekasih kita, pemberi syafaat kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umur Nabi kita 63 tahun. Kada amun tuha banar, kada amun anum banar, sadang. Artinya panangah, dan itulah kebanyakan umur umat Rasulullah. Jadi nang mana ada labih pada 63, ini alhamdulillah ngarannya sudah dapat bonus daripada Allah. Ada nang 70, ada 80, ya Allah. Itu nikmat daripada Allah ditambahi daripada umur rata-rata. Tetapi satu pelajaran yang kita ambil, umur 63 tahun tadi kehidupan Nabi penuh dengan perjuangan. Nah, ini nang kita pelajari dan supaya kita jadi contoh. Jadi bukan sekadar berapa umur kita, tetapi apa nang kita isi umur kita ini dengan perjuangan nang dicontohakan oleh Rasulullah. Apabila kita memperhatiakanlah secara keseluruhan kehidupan Rasulullah, Nabi kita itu diangkat menjadi rasul ketika umur 40. Jadi hampir 2/3 kan, kena meninggal umur 63, jakanya 60 kan model 2/3. Jadi parak lawan 2/3. Hanyar diangkat menjadi rasul. Jadi artinya nang bertugas sebenarnya, dakwah sebenarnya itu cuma 23 tahun aja. Nah, tetapi bukan berarti nang 40 itu kada berarti. 40 itu penuh dengan pelajaran sebenarnya tah. Dan walaupun kita sudah mempelajari itulah, ada kisah-kisah di situ, walaupun kada terlalu banyak kisahnya tah. Tetapi secara umum, kalau kita membuliki kembali kisah Rasulullah, 40 tahun itu adalah persiapan. Jadi Allah menyiapakan seseorang nang akan menyandang tugas nang sangat berat. Nah, persiapannya itu lawas. Jadi bisa aja maksudnya tuh untuk menyiapakan sesuatu nang besar itu memang memerlukan persiapan. Nah, jadi menyiapakannya itu lawas, wajar aja itu. Nah, apabila kita mempunyai satu cita-cita nang tinggi, nah, cita-cita besar, nah, itu persiapannya memang panjang. Kada kawa saitu saini, kada kawa lakas kaya membalik tangan ujar urang, kada kaya itu. Nah, jadi mun kada napa makalahan maksudnya sabar. Sabar. 40 tahun contohnya persiapan Rasulullah ini hanyar mendapatakan tugas, hanyar siap untuk melaksanakan tugas. Dan bahkan pulang tugas Nabi kita, sudah dapat wahyu tuh, itu terbagi dua tahap pulang, ya kalo lah, ada peristiwa di Mekah 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Mana lawasnya? Lawas di Mekah daripada di Madinah pulang tah. Cuma pulang kalau kita memperhatiakan kisah Nabi, sejarah Nabi, itu lebih banyak kisah di Madinah daripada di Mekah. Dan kita sudah mendengarakan kisah di Mekah tuh, cuma kada terlalu banyak, tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, sampai tahun ke-13, ya banyak jua peristiwa. Cuma kita akan mendapatakan lebih banyak kisah ketika di Madinah. Di Madinah itu bukan per tahun lagi, kisahnya itu per bulan, bulan ini, anu, bulan ini, bulan ini, model kaya itu. Bahkan dicatat oleh ahli sejarah, itu rata-rata 2 bulan sekali itu peperangan dialami Nabi sesudah ke Madinah itu. Artinya Nabi kita kan 45, 47. Jumlah peperangan tuh 47. Di dalam tempo 23 tahun. Nah, kaya itu tuh. Di 47 sariyah ditambah berapa lagi? 15 kah atau 20 apa ngarannya? Ghazawah. Jadi hampir-hampir kaya itu tadi, setiap sebulan, 2 bulan ada peperangan, sambung bersambung. Belum lagi peristiwa-peristiwa nang lain. Itu tadi napa artinya manunjukakan persiapan itu memerluakan waktu nang lebih panjang. Nah, lalu kita sudah selesai perang Uhud, sudah ya kalo lah, jadi ada perang Badar, ada perang Uhud. Ada tiga perang sebenarnya nang besar dialami oleh Rasulullah nang berhadapan lawan Quraisy. Jadi musuh nang sebenarnya itu adalah bubuhan kaum Nabi sendiri, yaitu orang-orang kafir Quraisy. Nah, nang pertama ngarannya adalah perang Badar. Nah, dengan kemenangan mutlak daripada orang Islam. Kemudian nang kedua perang Uhud. Nah, pamulaannya menang, akhirnya kalah. Kaya itu kalo lah. Nah, kemudian nang ketiga itu disebut dengan perang Ahzab atau disebut juga perang Khandaq. Perang Badar itu tahun kedua Hijriah. Kalau perang Uhud tahun ketiga Hijriah. Adapun perang Ahzab itu tahun kelima. Nah, di tahun keempat itu banyak terjadi peperangan-peperangan sebenarnya, tetapi kada lawan Quraisy. Di antaranya peperangan-peperangan itu walaupun kadada nang besar lah, kada sebagai peristiwa besar kaya itu, cuma banyak tadi peperangan. Penyebab-penyebabnya peperangan di tahun keempat itu, sesudah antara Uhud dengan Ahzab, itu banyak terjadi peperangan. Di antara penyebabnya atau rata-rata penyebabnya itu adalah ketika tersebar berita bahwa orang Islam atau Rasulullah itu kalah di dalam perang Uhud. Itu dulu telah tahabar kalah. Lalu banyak suku-suku, kabilah-kabilah Arab itu nang mandangar kekalahan orang Madinah itu lalu bermaksud maambil keuntungan di dalam apa, mengambil kesempatan di situ, maambil keuntungan di situ, yaitu dengan menyerang Madinah. Jadi tampulu nih orang Islam lamah, ayo kita sarang, kita kuasai Madinah. Karena Madinah ini sudah terkenal sebagai kota besar, kota maju. Nah, di situ kisahnya tuh, lalu masing-masing handak menyerang Madinah. Karena tahu berdasarkan habar tadi, Madinah dalam keadaan lemah karena hanyar kalah perang lawan Quraisy di perang Uhud. Nah, lalu masing-masinglah berusaha menyerang. Nah, lalu kaya apa tanggapan Rasulullah? Nah, setiap Nabi kita mendengar ada satu suku handak menyerang Madinah, urang mempersiapkan tantara handak menyerang, itu diputusakan oleh Nabi, kita serang lebih dahulu. Nah, kaya itu aja. Jadi bilanya ada kabar sudah itu di kampung anu sudah bersiap-siap handak menyerang ke Madinah, itu siapakan Nabi, langsung aja disusun Nabi tantara antah berapa nang kawa. Jadi ada mulai 100, ada 300, bahkan ada nang sampai 1000 tantara dikirim Nabi. Nah, lalu terjadilah banyak peperangan dengan suku-suku nang ada di sekitar Madinah. Nah, tetapi pulang ini nang perlu diketahui, kebanyakannya itu malah kada terjadi perang. Yaitu apabila Nabi dan tantaranya, atau baik tantaranya nang dikirim Nabi aja, datang ke satu tempat nang sebenarnya tadi handak menyerang, itu musti ditimbulakan oleh Allah takutan di dalam hati mereka, maka larilah mereka, kada pernah, kada mau batamuan lawan Nabi. Nah, jadi timbul ketakutan, artinya bukahan bilanya mendangar tantara Nabi itu, cuma lagi belum pina apa iyanya pang, pina musti banar handak menyerang, imbahnya disarang oleh Nabi bedahulu, bukahan. Nah, jadi itu nang banyak terjadi. Jadi macam-macam tuh kan, ada perang, perang napa apa ngarannya, ada Ghatafan, ada Bani Sulaim, ada Daumatul Jandal, Bani Mustalik, lain-lain. Itu banyak kisah-kisah itu, peperangan-peperangan itu sebenarnya rata-rata kisahnya kaya itu aja. Jadi imbahnya diserang oleh Nabi kita, lalu bukahan. Tetapi bukan berarti karena itu bulikan Nabi kita. Jadi tahabar, jadi beritanya semakin anu aja bahwa nang piragah handak menyerang tadi disarang oleh Nabi, soalnya bukah, itulah berita nang tersebar tuh. Jadi itu makin mengharumakan nama Islam kaya itu tah. Artinya urang Islam kadada nang kawa mangalahakan. Dan itu tapinya pulang otomatis saja manimbulakan kasakitan hati di hati musuh-musuh Islam ini, manambah-nambah kebencian. Nah, ini perkara nang kada kawa dihindari lagi. Jadi nang ngaran kebenaran ini musti ditegakakan, tetapi di saat nang lain itu kebatilan, itu pasti mamusuhi, membenci. Nah, dan kita tinggal memilih aja lagi. Kita handak diridai Allah kah, handak diridai urang sasat, urang kafir kah? Kada kawa supaya ridha barataan, urang kafir jangan sarik, Allah jangan sarik, kada kawa. Jadi hidup tu di dalam pilihan kaya itu. Nah, jadi kita nang penting napa nang kita cari? Nang kita cari adalah karidhaan Allah. Nang penting kita ini berada bujur di jalan Rasulullah. Adapun urang kada katuju lawan kita, manyambati macam-macam, mamusuhi, itu sabaharian sudah kaya itu. Bahkan gunanya kita balajar nang kaya ini nah, mampalajari kisah Rasulullah supaya kita mangarti nang kaya itu, lalu kita kada takajut lagi, kita kada bingung lagi, kita kada sakit hati lagi. Ih, sakalinya nang ngaran hidup ni kaya itu pang sudah sabaharian. Bahkan kisah itu bukan hanya antara zaman kita, berkaitan dengan zaman Nabi, dengan zaman sahabat, tabi'in dan seterusnya. Tetapi sebenarnya kisah itu berkaitan aja dengan sebelum Nabi sampai zaman pamulaan dunia, mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Artinya kisah itu akan terus berulang-ulang. Walaupun dalam bentuk nang balain, masanya balain, urangnya balain, tetapi kisahnya tu kurang labih kakaya itu haja di setiap zaman. Jadi karena tinggal kita nih memasukakan diri kita yang sudah tahu kisah, jaka kaya zaman Nabi tuh. Di situ ada kelompok urang baiman. Urang baiman kena tabagi-bagi pulang. Kemudian ada urang kafir, kemudian ada urang munafik. Nah, ini lalu kita tahu kisahnya kaya apa, kaya apa. Lalu kawa maukur, oh, sekarang aku hidup di mana ini, di golongan mana. Urang baiman itu tadi ya nang rela mengorbankan harta, nyawa, tanaga, sudahnya gasan membantu memajuakan agama Allah. Ada urang kafir tadi mencari dunia aja, malah dimusuhinya urang-urang nang berjuang menegakkan agama Allah karena dianggapnya mengganggu inya. Ada urang-urang munafik tadi pura-pura umpat padahal musuh dalam salimut. Jadi kita ini tinggal membujurakan aja, oh, kaya ini kah kisahnya. Jadi makanya lah kalau kita memperhatikan di dalam Al-Quran sendiri, sepertiga isinya kisah. Dan itu jadi pelajaran lawan Nabi. Makanya ada satu peristiwa dibulikakan Nabi ka kisah di dalam Al-Quran, artinya kisah bahari. Aja ka bahasa kita, inya sabaharian kaya ini jua sudah. Nah, lalu disebutakan Nabi sebagai contoh misalnya lah. Ketika perang Badar, lalu Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anh membawa kepala Abu Jahal. Ngana sudah ulun kisahkan dulu lah. Nah, dibawa ke hadapan Rasulullah, wahai Rasulullah, ini nah Abu Jahal, ulun nang memanggal kepalanya. Tadinya belum mati, ulun nang mematiinya. Dan inya tadi bepasan, wahai Rasulullah, padahakan ujarnya lawan Muhammad, aku musuh inya, ana aduwwuhu hayyan wa mayyita. Aku musuh inya mulai hidup sampai ke mati. Napa ujar Nabi mendengar itu tuh? Nah, ini kata-kata Nabi tuh. Allahu Akbar ujar Nabi. Allah Maha Besar, tauling Nabi kita tuh. Inna Fir'auni a'ta min Fir'auni Musa. Sesungguhnya Fir'aunku lebih jahat daripada Fir'aunnya Nabi Musa. Jadi napa artinya? Bahari kisah Nabi Musa ada Fir'aun nang mamusuhi Nabi Musa. Zaman aku ada jua musuhku, Fir'aunku ya ini. Kan jadi artinya kisah berulang aja, zaman Nabi Musa ada Fir'aunnya, zaman Nabi kita ada jua Fir'aunnya. Cuma kadang-kadang kita kada tahu. Kira Abu Jahal sampai di Abu Jahal itu jaka Nabi Musa iya Fir'aunnya. Dan karena Nabi kita lebih tinggi derajatnya daripada Nabi Musa, maka Fir'aunnya pun lebih jahat daripada Fir'aunnya Nabi Musa. Dari mana Nabi kita memadahkan bahwa Fir'aunnya Nabi kita lebih jahat daripada Fir'aunnya Nabi Musa? Karena Fir'aunnya Nabi Musa waktu tanggelam di Laut Merah itu mengakui kebenaran Nabi Musa, amantu billah bi Rabbi Musa wa Harun, aku beriman dengan Allah, Tuhannya Musa, Tuhannya Harun. Ada ini di pahabisan umur ya tuh aku bamusuhan lawan Muhammad mulai di dunia sampai ke akhirat. Kan ada Fir'aun mengaku, kehabisannya kebenaran Nabi Musa, mengaku ketuhanan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengaku bahwa inya sabujurannya lain Tuhan di akhir umur. Walaupun kisahnya dalam satu riwayat itu ditolak oleh Allah, imannya kada diterima lagi. Sekarang kah, al-ana, sekarang ini kah ikam hanyar baiman, kada bahari-bahari. Ketika ada orang nang kasar lawan Nabi kita, waktu Nabi kita membagi, walaupun ini kisahnya belum sampai lagi nih lah. Ketika Nabi kita membagi harta rampasan perang itu waktu perang Hunain, ada orang nang, ya, nang ngaran banyak manusia tuh, ada nang kada dapat. Nya kan terserah Nabi aja membagi, nah. Ada nang kada dapat. Lalu sarik, wani lawan Nabi, inya banyak manusia tadi tah, baucap kasar lawan Nabi. So, ini ujar kada adil, bagian kada adil. Sampai Nabi kita baucap, siapa ujar Nabi, amun aku kada adil, siapa lagi nang adil? Sayyidina Umar langsung mencabut parang aja, timpas wahai Rasulullah, ulun membunuhnya. Jangan, jar Rasulullah. Nah, pada saat itu tuh Nabi kita baucap napa? Kata-kata Nabi Musa. Apa kata-kata Nabi kita? Ujar sidin, "Rahimallahu akhi Musa, faqad udhiya aktsara min hadza fasabar." Dapat rahmat Allah lah Nabi Musa karena sidin disakiti oleh umatnya, oleh kaumnya sendiri lebih daripada aku ini, tetapi inya sabar. Kan jadi Nabi itu ada, jaka bahasa kita nih, guru, cuma inya nang ngaran baisian murid banyak, ada nang manyakitakan saurang si murid ini nah. Anu macam-macam tadi pang, cuma balaluan kaingatan sajarah aja balun. Ih, kada nang aku aja pang, bahari Nabi Musa kaitu jua. Ada muridnya nang manyakiti lawan Nabi Musa jauh lebih berat daripada aku ini. Yaitu Nabi Musa sabar. Jadi sapantasnya lah kalau aku basabar jua. Kan kaitu pelajarannya tah. Antu ada pulang kisahnya tah, kisah bahari Nabi Musa tah. Kaina pulang katika napa ngarannya, ada Fathu Makkah, telah Fathu Makkah itu artinya Makkah dikuasai sudah. Lalu ada orang-orang yang memang harus dibunuh, ada orang-orang tokoh-tokoh nang lain nang dikumpulakan Nabi. Lalu dimaafakan oleh Nabi. Dan sesudah ditakuni, napa kira-kira jar Nabi nang aku perbuat terhadap kalian, karena ini seharusnya dibunuh barataan ini musuh-musuh tadi tah. Lalu ujar mereka, engkau adalah saudara kami nang baik, anak dari saudara kami nang baik. Ujar Nabi kita, aku akan berucap pada hari ini sebagaimana ucapan Nabi Yusuf salam terhadap saudara-saudaranya nang jahat dahulu. Kan padahal dibuang ke sumur, ya kalo lah, imbah itu dijual, kaya itu sampai macam panjang perjalanan hidup tuh. Tapi di akhir napa ujar Nabi Yusuf lawan saudara-saudaranya tah? La tasriba lakumul yauma yaghfirullahu lakum. Kada perlu napa, seluruhnya kumaafakan. Nah, kaya itulah ujar Nabi, aku akan berkata seperti itu karena aku sudah dapat pelajaran daripada kisah orang bahari. Allah mengisahkan bukan sekadar kisah. Nang ngaran orang baik itu adalah berbuat baik kepada orang yang pernah jahat kepada inya. Itu kesampurnaan kebaikan orang. Oleh karena itu ujar Nabi, "Izhabu fa antumut tulaqa." Sekarang bubar kalian barataan, aku maafakan. Sekarang bebas, kada ada hukuman apa-apa. Kan seluruhnya belajar dari sejarah. Jadi Nabi belajar dari sejarah orang-orang dahulu, Allah melajari di dalam Al-Quran, kita belajar dari sejarah Nabi dan sejarah orang-orang dahulu nang ada di dalam Al-Quran. Kaya itulah hidup tadi adalah, hidup ini akan berputar, berulang sejarah walau dalam bentuk nang berbeda. Jadi wayah ini misalnya, napa garang pelajarannya, kaya apa kita ini di dalam keadaan wayah ini supaya kita umpat jua memajuakan agama. Sebenarnya kaya itu tuh nang penting lah, walaupun caranya berbeda. Sekarang bukan zaman perang, tetapi nang ngaran memajuakan agama bukan hanya perang, tetapi kaya apa supaya hukum-hukum Allah nang ada di dalam Al-Quran, sunnah Rasulullah nang di dalam hadis dipelajari, kemudian diamalakan, kemudian diterapkan di dalam kehidupan orang Islam. Ini tugas kita tadi, itulah nang tujuan dakwah. Adapun perang itu karena kebetulan aja ada nang menghalangi pelaksanaan itu, nah maka wajib diberantas. Mulai dengan kata-kata, sampai dengan perbuatan, sampai dengan pedang. Amunnya kadada nang menghalang-halangi, ya tujuan utamanya tadi kaya apa supaya ilmu agama ini dituntut pulang, dipelajari pulang, kemudian diamalakan kaina, disabarakan barataan supaya orang tahu hukum-hukum Allah. Jadi sebenarnya tugas kita wahini, gawian nang sedang kita gawi ini adalah bagian daripada mengikuti gawian Rasulullah tadi, yaitu membela ngarannya agama Allah, memajuakan agama Allah, menyebarkan dakwah Rasulullah. Nah, supaya kita masuk di dalam bagian ini nah, dengan segala kemampuan kita, di mana kita kawa. Jangan termasuk nang jadi penghalang, sebagaimana kisah orang kafir, orang musyrik tadi, cuma sekadar handak umpat mencari keuntungan. Di antara nang paling sarik lawan orang Islam, terutama lawan Rasulullah, adalah orang-orang Yahudi. Terutama Yahudi-Yahudi nang sudah diusir oleh Rasulullah dari Madinah. Napa nang terakhir diusir? Bani Nadir ngarannya, ya Allah. Kan ada lagi nang tadahulu, tadahulu itu nang diusir. Lalu ini bapikirnya kada puas, kada puas amunnya kadada, kada kawa mahancurakan orang Islam, kada puas. Nah, lalu tokoh-tokohnya, nah, di antaranya nang paling utama itu tokoh Bani Nadir nang sekarang sudah berpindah dari perkampungan Bani Nadir karena diusir oleh orang Islam, diusir oleh Rasulullah, sudah pindah jauh sekitar 200 kilometer dari kota Madinah, yaitu di satu tempat nang bernama Khaybar. Jadinya bagabung ke Khaybar situ. Bahkan inya ditarima, diakui oleh orang-orang Khaybar sebagai pemimpin mereka, karena kebetulan di Khaybar itu kadada pemimpinnya. Jadi asalnya pemimpin Bani Nadir pindah ke Khaybar, langsung menjadi pemimpin Khaybar pulang. Nah, ngarannya tokoh nang paling utama adalah Huyai bin Akhtab, tokoh besar Yahudi. Inilah dengan beberapa orang tokoh-tokoh nang lain itu berpikir tadi kaya apa caranya untuk menebus kekalahan lah, terutama nah membalas dendam, kaya itu kira-kira telah membalas dendam lawan orang Islam. Lalu nang pertama didatanginya adalah Abu Sufyan. Artinya apa? Tulak ke Makkah, mendatangi Abu Sufyan. Apalagi Abu Sufyan itu jatuh luar biasa. Jatuhnya tuh napa? Artinya namanya itu nah, dibilang jaka bahasa kita ditatawaakan orang barataan. Abu Sufyan dianggap artinya orang Quraisy sebagai orang nang pengecut. Walau inya bapadah manang di perang Uhud, tetapi kadada sama sekali bukti kemenangannya kecuali sekadar membunuh 70 orang Islam. Nang itu balasan daripada 70 nang di Badar. Membawa harta rampasan kadada, kemudian napa ngarannya menawan orang Islam kadada saikung-ikung. Bahkan inya menantang lawan Nabi di akhir perang Uhud tuh, ujarnya tahun kaina pulang kita batamuan di Badar. Itu tahun ketiga tuh di waktu perang Uhud tuh. Ujar Nabi, ayo siap. Nah, di tahun keempat Nabi itu membawa 1000 orang ke Badar, tetapi malah Abu Sufyan nang kada wani datang. Walaupun asal usulnya menyiapakan jua sudah 3000. Nah, tetapinya kaya itulah, inya takutan saurangnya mendengar Nabi sudah siap, akhirnya kada jadi tulakan. Masing-masing mencari alasan. Abu Sufyannya saurang akur aja jua, dasar sempat takutan jua. Nah, jadi itu perang Badar di tahun keempat itu bacaannya aja Nabi memang tulak, Nabi kada pernah mengingkari janji. Nang kada berjanji aja didatangi sidin, apalagi nang sudah berjanji. Nah, lalu di dalam kejatuhan itu tadi didatangilah oleh Huyai bin Akhtab. Nah, maajak untuk, kalau bahasa orang wahini, berkoalisi. Nah, lalu ujar Huyai bin Akhtab, ikam kumpulakan suku-suku nang ada di sekitar Mekah dan sekitarnya. Kemudian kaina aku mangumpulakan nang ada di sekitar Madinah keseluruhan. Pokoknya nang mana aja nang di sekeliling Madinah, apalagi nang pernah bermasalah lawan Rasulullah, kaina aku nang maanunya. Nah, mendangar ini tadi, siaplah katuju banar jua napa Abu Sufyan. Nah, lalu Abu Sufyan bergerak suku-suku nang ada di sekeliling Makkah dibawanya untuk bersatu. Kaya itulah jua Huyai bin Akhtab itu menghubungi suku-suku nang ada, terutama orang Yahudi dan orang-orang kafir, orang musyrik nang lain. Nah, walhasil Huyai bin Akhtab itu mampu mengumpulkan sekitar 6.000 tentara. Sementara Abu Sufyan mengumpulkan kurang lebih 4.000 tentara. Lalu bergabunglah ini, jadi nang 6.000 ini dari berbagai macam suku, ada Ghatafan, ngarannya tadi ada Sulaim, di situ ada Yahudi Bani Nadir, ada dari Khaybar, ada dari Bani Mustalik, barataan bergabung. Nah, kaya itulah jua nang suku-suku nang ada di sekitar Makkah, Quraisy bergabung lawan nang lain. Orang-orang nang sama-sama para penyembah berhala ini. Abu Sufyan nih lah handak mengetahui napa ngarannya nih, kabuju apa keseriusan Huyai bin Akhtab nih ketika Huyai membawa itu. Aku nih handak betakun sabuting aja dahulu nah. Wahai Huyai, menurut ikam tuh kenapa maka ikam nih membawai kami bergabung memerangi Muhammad? Menurut ikam, nang lebih baik itu agama kami kah? Agama Quraisy nang menyembah patung nih atau agama Muhammad? Ujarnya Huyai bin Akhtab, agama ikam jauh lebih baik daripada agama Muhammad. Padahal inya liwar tahunya bahwa agama Nabi kita itu bujur, bahkan sama-sama agama samawi menyembah Allah. Ada nang ini menyembah patung. Tapi kaya itulah sudah kejahatan Yahudi, nang inya kada peduli bakaramput, makhianati, ingkar janji, itu sudah hidupnya Yahudi. Jadi nang nyata banar tadi luput tuh, inya paling anti lawan patung dan sebagainya, nyata banar orang-orang tauhid jua, agama tauhid jua Yahudi. Tapi kaya itulah inya untuk mencapai cita-citanya segalanya dihalalakan oleh orang Yahudi. Nah, inilah tadi nang takumpul sebanyak 10.000 lalu bergerak menuju kota Madinah. Nah, ini nang disebut kan di dalam Al-Quran satu surah itu khusus ngarannya surah Al-Ahzab. Itu menceritakan, dan ini perang terbesar di dalam sejarah Rasulullah, kehidupan Rasulullah. Sebanyak 10.000. Jadi kalau kita ingatakan kembali, perang Badar 1.000. Perang Uhud 3.000. Musuh nih nang menyerang. Nah, ada orang Islam makanya di waktu perang Badar 1.000 orang kafir, orang Islam 313. Di waktu perang Uhud 3.000 orang kafir, orang Islam cuma 1.000. 1.000 tuh gin bukah 300. Tatinggal 700. Buhan Abdullah bin Ubay bin Salul 300 waktu itu maundurakan diri, bulikan, tinggal 700 saja. Nah, sekarang 10.000. Sementara sebahagian orang Islam itu banyak nang terbunuh, kisah ada di Ma'ur Raji ngarannya samalamnya kalah, kemudian ada Bi'ru Maunah nang 40 dalam satu riwayat 70 orang di apa ngarannya, dikhianati orang. Lalu Nabi mengumpulakan sahabat-sahabat. Nah, dan ini katakutan jua, heboh jua, berita besar ini. Ini handak menyerang Madinah, 10.000 orang Madinah, sa-Madinahan tuh kada sampai 10.000. Dikumpulakan bibinian lawan kakanakan, kada sampai 10.000. Dan satu-satunya lagi nang bukan orang Islam, orang Yahudi, suku nang masih bertahan, ada perjanjian damai lawan orang Islam, berjanji sama-sama membela, itu cuma satu suku ngarannya Bani Quraizah. Adapun nang lain itu sudah bemusuhan berataan, sudah diusir dari Madinah. Jadi isinya di Madinah orang Islam satu, kemudian ada orang munafik. Orang munafik ini pina kaya Islam jua tapi kada. Dan kemudian ada jelas-jelas nang bukan Islam tetapi mengadakan perjanjian lawan orang Islam, yaitu Bani Quraizah. Bani Quraizah itu sekitar 700 orang tantaranya. Jadi baisian tantara sekitar 700. Ada orang Islam barataan dikumpulakan oleh Nabi kita, itu terkumpul sekitar 3.000. Jadi ini habis berataan dikumpulakan Nabi, totalnya cuma sekitar 3.000 orang. Sementara nang cagar dihadapi berapa? 10.000. Lalu Nabi kita memanggil tokoh-tokoh sahabat. Lalu kaya apa? Adakah usul kaya apa caranya kita menghadapi Ahzab? Arti Ahzab itu sendiri jamak daripada hizbun, artinya kumpulan daripada tantara. Nah, ya bahasa wayahini koalisi. Koalisi itu gabungan artinya daripada tantara-tantara, bubuhan ini sekian, bubuhan ini sekian, bubuhan ini sekian, begabung totalnya tadi 10.000. Nah, lalu pada saat kabingungan barataan, pada waktu itulah tampil salah seorang sahabat nang luar biasa, nang terkenal kena di dalam sejarah ini, terus disebut-sebut bila perang Ahzab, yaitu Sayyidina Salman Al-Farisi. Nah, sudah merdeka, Salman Al-Farisi asalnya budak ya, kalau lah kisah tah. Nah, lalu bergabung lawan Rasulullah, umpat menjadi ashabus suffah, diam di belakang rumah Rasulullah. Lalu inilah nang bakisah, wahai Rasulullah, kami di Persia. Nah, Persia itu ya Iran wayahini. Itu ada satu cara ketika kami diserbu, diserang oleh orang nang banyak, kami maulah khandak. Nah, istilahnya khandak itu adalah parit sungai nang ditabuk di sakaliling kampung mereka atau di jalan di mana orang cagar menyerang sehingga orang tertahan. Nah, lalu kita cuma bertahan dari seberang sungai, bilanya orang pina handak menyubarang, dipanah, ditumbak, kaya itu aja lagi, lalu salamatlah. Biasanya kaya itu orang kada jadi menyerang, tapaksa babulik. Karena satu saat habis bekal orang, sementara kita di kampung kita seorang. Nah, lalu ditarimalah oleh Nabi. Diterima usul ini, kalau kaya itu jar Nabi pas. Dan ini belum pernah ada, makanya kena bingung orang Quraisy tuh, bingung, ini kada bisa terjadi di dalam peperangan orang Arab. Orang Arab kada tahu kisah nang kaya ini. Jadi ini bawaan ilmu dari Persia. Nah, Persia itu adalah satu kerajaan nang besar luar biasa di zaman itu. Nah, karena di zaman itu, napa ngarannya yo, penguasa dunia lah wayahini, jaka negara adidaya kah kalau bahasa orang wayahini lah, itu di dunia itu cuma dua. Pertama Romawi, nang kedua Persia. Romawi itu ya Eropa. Nah, ada Persia tadi ya Iran sampai ke Afghanistan. Luas banar itu. Termasuk Rusia. Nah, lalu dilihat oleh Nabi, kota Madinah itu sebenarnya dikelilingi oleh pegunungan dan dataran nang berbatu. Jadi ada pegunungan batu, ada dataran tetapi bebatu-batu jua, nang dijalani manusia aja kita bajalan batis aja ngalih. Apalagi betunggangan, apalagi tantara pasukan itu kada mungkin kawa lalu. Itu dikelilingi oleh nang kaya itu, harrah ngarannya. Jadi modelnya dikurung, kecuali dua tempat, di situlah gasan masuk, gasan keluar orang nang datang dari luar Madinah. Nah, yaitu melewati utara, kemudian ada melewati arah selatan timur lah, tenggara kaya itu. Jadi ada dari tenggara, ada dari utara. Di situ aja ada nang jalan kosong. Di situlah biasa amun nang orang dari selatan ya melewati jalan selatan tadi atau tenggara tadi, kena handak betarus ke utara melewati jalan utara. Sisi lainnya itu dikelilingi oleh gunung batu. Jadi cuma ada dua tempat aja bisa masuk ke kota Madinah. Bisa jalan tenggara tadi atau bisa jalan utara. Nah, nang paling luas jalan utara tadi. Paling luas jalannya sekitar 5 kilometer, itu nang kadada pegunungan. Kurang lebih, bahkan lebih sedikit, 5,5 lah, sekitar 5,5 pal. Adapun nang di tenggara atau di selatan itu tadi, itu lumayan luas jua, cuma di situ dipenuhi dengan kabun dan perumahan Bani Quraidah. Nah, dan merasa aman aja karena ujar Nabi, Bani Quraidah sudah ada perjanjian lawan kita dan inya akan mempertahankan jalan situ, kada boleh dimasuki orang, dan inya di situ ada 700 tantara. Jadi permasalahannya berarti tinggal nang di sebelah utara ini aja lagi. Nah, di situlah nang sekitar 5,5 kilometer tadi, itulah nang dibagi-bagi oleh Nabi, disuruh ditabuk. Jadi luas banar tuh, sekitar 5 pal lebih baulah sungai. Dan sungainya itu antara 4 sampai 7 meter lebarnya. Dalamnya antara 2 sampai 3 meter. Lalu dibagi Nabi. Sakitar lah kurang labihnya bahari tu hasta aja pang orang dah, 40 hasta biasa untuk 10 orang kaya itu. Jadi artinya napa ya, bahasa kita ini sekitar 20 meter lah dibagi, sabuting patok 20 meter, sabuting patok kaya itu. Lalu dibagi Nabi lah untuk sekitar 10 orang membagi ini tadi. Nang ini beberapa hari ini 10 orang sekitar berapa tadi, 20 meter. Jadi amun rata-rata saikung 2 meter, ganal banar tu, maka panjang tadi mah 4 meter, 5 meter, ada nang 6 meter, dalamnya 3 meter. Nah, gutung ruyung itulah maka di musim panas. Nah, inilah nang terasa berat luar biasa. Jumlahnya berapa tadi? 3.000 orang. Nang 3.000 orang ini ternyata bercampur nah, orang baiman lawan orang-orang nang pura-pura baiman. Nang ngarannya tadi adalah munafik. Berapa nang munafiknya di dalam 3.000 itu? Sekitar 1.500 itu orang munafik. Dan inilah nang munafik ini nang mundur perlahan-lahan bilanya pina lindat-lindat bahasa kita, bulik. Jadi nang tatinggal cuma sekitar 1.500 orang. Inilah nang bagutung ruyung manabuk parit tadi. Pasir, batu, tanah ditabuk sampai di sekitar 3 mitiran lah tinggalam manusia. Tujuannya tadi kaya apa? Supaya orang jangan kawa manyubarang. Nah, bahkan kuda kada kawa maluncati. Nah, lalu kaina di seberangnya ini supaya orang Islam bertahan. An walhasil beberapa hari di sinilah nang kisah kasakitan luar biasa. Saurang kadada baisian makanan di situ, nang kalaparan banyak. Tetapi sahabat nang luar biasa ini dalam keadaan lapar tadi itu tatap bagawian. Kadang-kadang cuma minum aja nang ada, makanan kadada. Itu hakun nang seharian kadada nang dimakan. Itulah nang dikisahkan itu di antaranya tu nang kadang-kadang mereka maungkai parut nang sakalinya ada batu dibabat tu sambil bagawian. Jadi Nabi melihat saikung maungkai parut, ada batu dikarut di parut. Ini saikung maungkai jua pulang, caliti parutku, jar nang saikung. Beberapa orang nang kaya itu tadi dah. Nah, lalu dengan tersenyum Nabi kita membuka. Coba aja Nabi lihat di parutku, sakalinya dua biji batu di parut Nabi. Jadi napa batu tadi di parut itu untuk mahilangakan panas. Karena lapar tu panas, padih parut. Diandaki batu tu hilang, laparnya tatap aja, cuma ampih takurang padihnya. Kan supaya kawa tanang bagawian. Nah, tetapi di dalam keadaan-keadaan kaya itu tuh untuk memberi semangat itu Allah memperlihatkan beberapa daripada mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada beberapa kejadian di saat apa ngarannya gutung royong itu tadi tah. Itu nang sambil bakasidahan tadi situ tuh jua tah. Jadi han sambil bagawian tadi padahal parut lapar, bakasidah basasahutan sampai Nabi sendiri umpat. Nah, jadi di situ tadi tuh ulun kaganangan tadi pian waktu bakasidah tadi banyak nang sunyi aja, jar ulun asa lain nih pada perang Khandak bahari, mun semangat barataan nah, itu tah. Jadi kaina minggu kaina semangat bila bakasidah. Ini nang manyahut ini jua, nang membaca kasidahnya ini jua, nang lain ranai mangalamun barataan. Itu lain tuh, kada kaya itu bahari di zaman Nabi tuh, semangat barataan. Padahal lapar, adahan ini boleh jadi hanya kakanyangan kami aja jadi gitu. Nah, itu lawan ada orang bahari dalam keadaan lapar ya tuh semangat gitu. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya kaya tadi tuh, wah, semangat banar aturan tuh. Ada sahabat lah, Sayyidina Jabir. Datang nang bini. Bapadah nang bini. Jar nang bini, ulun anu hanyar menyembelih kambing. Ah, kada. Sayyidina Jabir bulik ke rumah kaya tah. Lalu nang bini bapadah, kita anu ada kambing, sumbalih kah, sumbalih. Nah, lalu dilihati cukup anaknya aja pang, anak kambing halus lawan roti. Cukup kira-kira baampat atau balima makan tuh, biasa orang Arab kaya itu, anak kambing tuh baampat balima makan. Lalu Sayyidina Jabir tuh kaganangan balaluan, nah, Rasulullah lapar, sahabat-sahabat lapar. Cuma inilah nang ada inggihnya. Lalu ketika babulik, lalu babisik lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, ulun ada makanan di rumah. Itu dibawakan kaina oleh bini ulun. Ai, ulun handak manjamu pian. Cuma cukup aja pang amun baampat atau balima. Silahkan kena pian bawa kakawanan, baampat balima tasarah pian aja siapa-siapa kah. Langsung Nabi badiri. Eh, jar Nabi kita, dangarakan barataan, ini Jabir handak manjamu kita. Bilang takajut ja, kaget jantung Sayyidina Jabir ibnu Abdullah Ansari ini. Ini ada dua riwayat lah. Kalau riwayat nang pertama itu nang mendatangi rumah Jabir itu sebanyak 300. Nah, tetapi di dalam satu riwayat itu nang datang ke rumah Sayyidina Jabir itu sebanyak 1500. Wallahu alam, ulun kada tahu di antara dua riwayat nih, karena memang ada masanya itu di dalam sahabat itu tatinggal urang nang bagawi 1500, tetapi kaina ada satu keadaan lagi nang sisanya cuma 300. Nah, lalu kisah makan itu nang di mana itu antara dua macam ini aja nih, nang waktu 300 kah tatinggal di situ atau nang waktu 1500 kah? Jadi dan kaduduanya nih pernah ulun baca itu ada di dalam satu kitab ulun baca itu 1500 nang makan di rumah Sayyidina Jabir. Dalam satu riwayat lagi itu 300 nang makan. Jadi walhasil kita ambil nang sadikit aja lah, 300. Sayyidina Jabir bulik ka rumah, pucat muha, gatar awak, kaya apa umanya nah. Aku sudah bapadah lawan Nabi baampat balima, sakalinya sidin dikiau sidin barataan. Tapi jar nang bini, sudah kalau pian padahakan kalau lawan Nabi makanannya cuma sadikitannya sudah. Nabi mah jelas sudah kupadahakan sadikitannya, saikungannya anak kambing lawan roti. Nan cukup baampat balima. Padahal Nabi sakalinya Nabi saurang pina kaya kada mandangar, dikiau sidin barataan. Ayo ja sarahakan aja sudah lawan Rasulullah, amunnya Rasulullah bisa ha sidin kena sidin nang anu kada salah kita lagi tah. Jakanya tadi pian nang ucap saru barataan lah ulun handak manjamu, nah kita mah saurang nang salah. Nah, dia sudah dipadahakan sadikitannya Nabi itu urusan Nabi. Nah, lalu tenang, hanyar tenang, jadi nang bini nih kuat jua lawan Nabi. Nah, Nabi datang diiringi oleh sahabat nang saling banyakan tadi. Ujar Nabi, aku nang tukang kaut. Nah, di sini pulang tah. Mana pancinya? Panci wadah daging, panci wadah roti. Surung, kada boleh ada nang membuka, aku aja nang maambilakan. Lalu disuruh Nabi masuk itu 10 10 atau samuat rumah aja, nang lain hadangi. Nah, lalu dikaut oleh Nabi hibak wadah, suruh masukkan dua cipir atau berapa cipir makanan sampai kanyang. Lalu turunan, cuma kada pernah bakurang, nang di panci kada mau bakurang, bila dikaut hibak pulang, dikaut hibak pulang, nang roti kaya itu jua pulang. Dan sampai keseluruhan itu kanyang, masih tersisa kaya kada bakurang sama sekali, tetap hibak pancinya. Nah, jadi sampai Nabi makan, terakhir Nabi makan lawan keluarga Jabir, lawan nang bini, lawan anak-anak. Nabi bulik masih hibak panci. Nah, itu sabuting tu kisah. Itu memberikan ketenangan lawan sadarnya di dalam nang kaya ini Allah terus menolongi kita. Ini siapa lagi amun kada pertolongan Allah? Nah, cuma nang kasakitan-kasakitan ini sekadar ujian daripada Allah untuk membuktiakan kekuatan iman kita. Nah, itu sakali peristiwa tuh. Ada pulang peristiwa nang kedua, baunya kada nang sakali itu kanyang, isuk pang lapar pulang. Nah, cuma sabarlah tadi, kada nang bilanya handak, ayo makanan kada. Ini memang diuji tadi tuh. Jadi mereka itu ngarannya, napa ngarannya, sing haja kaya itu tahu ini ujian daripada Allah, sabar. Kada ada lagi nang gelisah kaya apa, kaya apa. Itu pelajaran jua lawan kita tuh, kalau takana kada baduit, kada ada makanan. Bukan Allah kada tahu, Allah tahu aja, cuma sing haja, dan bukan Allah kada kawa memberi kita. Gampang bagi Allah. Kan cuma kita banar ai banu nang kurang kuat iman nah, nang kena kaya handak kiamat dunia, kaya apa ini, kadada nang dimakan-makan, siapa nang manolongi. Oh, kada ingatkah Allah Ta'ala nang mambari rezeki, Allah Maha Mengetahui, Allah melihat, Allah kasih sayang. Allah lebih sayang kepada kita daripada ibu nang paling penyayang lawan anaknya. Amun ibu nang paling penyayang lawan anaknya, belum lapar lagi nang anak, kadang-kadang lawas kada bangun tuh dibangunakan anak, disusui kalau pina kehausan. Apalagi sampai menangis. Ketika Allah kada memberi itu bukan karena kada sayang, tetapi ada hikmah nang tersembunyi, itu karena kasih sayang Allah. Nah, jadi lalu damai hati, tenang. Nah, di dalam kesempatan nang lainnya lawas itu tulah keseluruhan peristiwa, apa ngarannya, mulai bermula sampai tuntung itu sekitar tangah 2 bulan, sekitar 45 hari itu peristiwa Ahzab. Nah, jadi lawas. Di dalam kesempatan nang lain lagi ada seseorang nang membawaakan sakaranjang kurma. Nah, inya ada beisian kurma di rumah, dibawanya ka situ. Lalu dijurung lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ini nah ada ulun labihan kurma di rumah." Nya bulik begantian, handak mandi, handak napa-apa, makan nang mana anu parlu, bulik begantian. Nah, jadi kena ada nang bulik tadi, sakali sudah bulik, makan, mandi, macam-macam datang, ada nang kawa dibawa, dibawa. Jadi salah satunya ada nang mambawa sakaranjang kurma. Lalu diampar Nabi tikar. Lalu diruak Nabi kurma nang sakaranjang tadi. Lalu dikiaulah oleh Nabi sabarataan orang nang ada di situ jua. Ujar Nabi, "Ayo, siapa handak makan kurma?" Nang ngaran kalaparan tadi barabut barataan manyasah. Tatapi kaya itulah kalihatan kada dijapai tu kurmanya tu, pina kaya napa ya? Kaya buih nang di imbir nang kita kucak batambah-batambah kaya itu. Jadi makin dijumput, nang maambili urang saling banyakan ini nang sekitar 1.500 tadi tu nang maambil. Itu bukannya bakurang, tapi tabanyak tatambahannya daripada kurang nang maambil ini, kalau saraup-saraup maambil. Sampai akhirnya kada muat lagi tikar itu, garabakan kaluar tikar kurmanya. Nah, itu ajaibnya tuh, itu mukjizat nang nampak pada waktu perang Khandaq ini atau perang Ahzab. Di antara peristiwa nang dicatat jua oleh sejarah, ada batu nang ganal itu ditamui oleh sahabat ketika manabuk sungai tadi, manabuk parit, kena ada tadapat batu ganal. An, padahal sebenarnya beberapa kali tadapat itu, cuma kena ada nang dijurungi Nabi banyu, disiram batunya tadi, lalu dicatuk pacah, kata, aduh, banyak kasulitan-kasulitan. Tetapi ada kena satu batu nang paling ganal. Nang seluruh sahabat tu kada kawa, macam-macam cara tadi handak mambungkar kada kawa, mamacah kada kawa. Kagaganalan, kakakarasan batunya itu. Sampai akhirnya mereka memanggil Rasulullah, "Amun kada pian Rasulullah mendatangi kada kawa ini, nah, kada tahu kami caranya." Nah, maka ini penghalang ini di antara nang handak ditabuk tadi. Lalu didatangi oleh Nabi, diliati dasar ganal banar, karas banar. Banyak sudah nang patahan anu, apa ngarannya, gudam kah, pamukulnya ampun sahabat-sahabat ni patah, pacah. Batunya ranai, kada bergerak-gerak. Lalu diambil Nabi lah sabuting. Napa? Palu tadi, gudam. Lalu dipukul oleh Nabi. Bismillahirrahmanirrahim, dipukul oleh Nabi dengan keras. Karena kerasnya pukulan Nabi, maka bercahaya. Keluar cahaya nang saling tarangan. Jadi baapi jaka kaya kita tuh, curat cahayanya, tarang di dalam seluruh khandaq, seluruh parit itu tadi tarang. An sahabat menyaksiakan dari pinggir. Lalu Nabi kita bakuriak, "Allahu Akbar," ujar Nabi. Barataan bakuriak, "Allahu Akbar," walaupun kada mangarti napa maka Nabi bakuriak, "Allahu Akbar" sakali. Lalu dipukul Nabi pulang nang kadua kali. Bercahaya pulang, dengan suara keras timbul cahaya nang saling nyarakan. Bakuriak pulang Nabi, betakbir, betakbirlah sahabat. Lalu nang katiga kali kaya itu jua. Sakali badipukul nang katiga kali, Nabi berteriak, "Allahu Akbar," cahayanya saling tarangan, langsung batunya pacah barataan jadi halus-halus, kepingan nang halus-halus. An, jadi tiga kali Nabi kita mamukul. Nang sahabat tadi baganti-ganti, baimbai, kada mau pacah. Lalu naiklah Nabi. Lalu ada sahabat nang baucap, batakun, "Wahai Rasulullah, kanapa tadi maka cahayanya saling nyarakan itu, cahaya apa itu?" Ujar Nabi, "Ikam malihat jua kah cahayanya tadi?" "Inggih, kami malihat cahaya aja. Tarang banar." Jadi itu, padahal itu ngarannya mukasyafah, dibukaakan oleh Allah Nabi kita sesuatu nang akan datang, dilihat oleh Nabi. Tetapi sahabat kada malihat apa nang dilihat Nabi, cuma malihat cahayanya aja. Nah, lalu ujar Nabi, di dalam cahaya tadi, nang pertama aku malihat seluruh istana-istana Romawi itu dikuasai oleh orang Islam. Di itulah nang maulah aku bakuriak, "Allahu Akbar." Jadi istana Raja Romawi itu dikuasai oleh orang Islam. Kemudian di waktu nang kadua tadi, di dalam cahaya nang kadua, aku melihat istana-istananya Persia itu dikuasai oleh orang Islam. Kemudian nang katiga, aku melihat istana-istana kerajaan Yaman itu dikuasai oleh orang Islam. Gembiralah hati orang baiman nih, karena berarti kena dunia akan dikuasai oleh orang Islam, karena di situlah nang paling parak tadi Yaman, walaupun kada talalu ganal. Di situ ada Persia, kemudian di utara ada Romawi. Itulah kerajaan nang barataan cagar dikuasai oleh orang Islam. Gembira. Kecuali napa? Kecuali masih ada urang-urang munafik nang mendangar, nang kada percaya. Nah, jadinya karamput saja. Datang di mana handak menguasai Romawi, menguasai Persia. Saurang nang kita wayah ini nah jadinya handak bakamih aja tuh kada wani. Inya bilanya bakamih itu kan bahari kada ada ba-WC, itu tapaksa bajauh dahulu daripada rombongan. Takutan kalu-kalu bajauh itu bila di malam hari kalu-kalu pina ada musuh. Musuh 10.000 pang di subarang sudah datang. Nah, tetapi itulah tadi urang baiman percaya dengan apa nang dijanjiakan Allah, apa nang dijanjiakan Rasulullah, sementara urang munafik kada percaya. Abu Sufyan dengan seluruh tantara nang di bawah pimpinannya, jadi berataan sepakat menjadiakan Abu Sufyan sebagai panglima perang. Nah, nang 10.000 tadi itu seluruhnya di bawah komando Abu Sufyan. Melihat bingung. Bah, sudah sampai ke situ, melihat kaya apa ini? Ini bukan kebiasaan perang urang Arab ini, nang pakai khandak, pakai parit ini. Kan cuma kaya itulah, lalu mencari di mana ada celah, sekalinya kadada, seluruh jalan nang kawa dimasuki itu habis sudah ditabuk oleh urang Islam. Dan di subarangnya itu mahadang tantara-tantara Islam, dibagi rata sudah oleh Rasulullah. Nah, di situlah nang kisah amunnya kita ka Madinah itu ada Masjid Tujuh, Masjid Sab'ah, ada Masjid Abu Bakar, Masjid Umar. Di situ kisahnya, di sini nang memimpin Sayyidina Abu Bakar. Lalu kena sambahyangan lawan Sayyidina Abu Bakar, di sini ada Masjid Umar. Walaupun sebenarnya tinggal sabuting aja lagi Masjid Sab'ah itu di Madinah, tinggal sabuting, cuma asalnya memang ada beberapa rombongan kaya itu tuh nang menjaga parit tadi. Nah, lalu mereka berusaha menembus rintangan ini tadi, yaitu dengan mengirim panah. Jadi panah tumbak mulai di subarang aja tuh, dipanahinya urang Islamnya, tahu urang Islam besimpan di tumpukan bakas tabukannya tadi di subarang. Dipanahi oleh buhan Abu Sufyan, perintahnya, punya kirim dulu sampai kena urang Islam habisan, mudahan orangnya sebanyak 10.000 melawan 1.500. Itulah nang kasibukan luar biasa urang Islam nih, kasibukan mahadapi panah tumbak dari subarang sungai. Nah, cuma untung kada wani napa, kada wani manyubarang. Itu nang kisah Nabi kita, Sayyidina Umar nang pertama-tama baucap, "Wahai Rasulullah," ujar Sayyidina Umar, "ulun tadi kada baasar jaka kada parak banar magrib. Aur gara-gara mahadapi anu ini tadi kada kaganangan lagi ulun sambahyang asar." Mulai imbah bazuhur, mulai tangah hari, tuntung bazuhur, itu sudah datang serangan tarus sampai sanja. Ujar Sayyidina Umar, "Ulun parak banar habis tadi asar, hanyar kawa baasar." "Astagfirullah," ujar Nabi, "aku malah sampai ini balum, padahal sudah isya." Nah, di situ nang kisah Nabi kita kada ingat itu, itu satu tasyri' ngarannya tuh. Bisa aja urang maninggalakan sambahyang tetapi alasannya karena kada ingat. Nah, lalu jadi syariat, lalu Nabi langsung, "Siapa," jar Nabi, "nang balum sambahyang asar?" Sakalinya banyak. Nah, kada ingat ka apa, kasibukan tadi tuh mahadapi serangan urang kafir ini. Nah, lalu langsung Nabi mambawai nang mana balum sambahyang asar, tuntung sambahyang asar, hanyar Nabi sambahyang magrib. Bahkan ada nang menyebutkan bahwa saat itu masuk isya, lalu hanyar Nabi sambahyang isya. Nah, jadi itu satu pelajaran. Dadahnya kan ada dua kali Nabi nang sambahyang di luar waktu, pertama guring, nang kasiangan nang tadi cuma bangun langsung disuruh Nabi baudu, langsung sambahyang subuh walaupun sudah timbul matahari. Itu satu riwayat. Kemudian ini nang kedua, marga kada ingat. Jadi itu jadi syariat di dalam agama. Sambahyang di luar waktu itu kada badosa, qadaan kada badosa apabila dengan dua sebab. Pertama, karena guring kada tabangun, nang kedua, karena kada ingat. Adapun di luar daripada itu qadaan jua tapi badosa. Marga kulir, marga kaina-kaina, maasik manuntungakan sinetron, macam-macam. Habis waktunya itu taksir ngarannya, tatap wajib, tapi badosa pulang, wajib qadaan. Sabuting kisah lagi, nanya panjang lagi kisahnya nah. Ada lima orang nang paling harat jagoan daripada Quraisy. Nah, jagau-jagaunya. Nang paling harat pulang daripada balima ini adalah juara bertahan, pahlawan paling sakti, tak terkalahkan. Siapa ngarannya? Pokoknya nang urang mandangar ngarannya aja tuh takutan. Apalagi malihat urangnya, mandangar ngarannya aja tuh sudah. Ah, paraya dibabayangakan aja, kada paraya batamuannya kawa. Paling ditakutani manusia, paling ditakutani ulih urang Arab. Hanya kaya itulah di zaman Nabi tuh, amun ada wahini jagau, jagau wahini tuh kada apa-apa aja dibanding lawan jagaunya urang bahari. Nah, ngarannya nang paling harat itu adalah Amar atau Amru ibnu Wud. Nang di zaman itu tadi tuh urang paribasanya mandangar Amr ibnu Wud aja tuh, dia handak manyarang itu hanyar mandangar sudah siup badahulu. Amun nang malihatnya tuh takamih, tabahira tuh biasa aja sudah tuh katakutanan urang nang ngaran Amr ibnu Wud. Kada kaitungan lagi inya mambunuh manusia tuh, kada kaitungan lagi, kada biasa kalah mulai anum sampai tuha. Waktu itu umurnya, di waktu perang Khandaq itu umurnya sudah 80 tahun. Tatapi kada berubah keadaan awaknya kaya masih lagi anum. Jadi lain lawan 80 tahun wahini. Jadi itu sebagai gambaran aja lah, sebagai gambaran kalau kita misalnya di dalam sejarah kita nang wahini tahu ada tuh urang-urang hebat, Muhammad Ali aja misalnya lah, Mike Tyson aja misalnya tah. Itu balum 40 sudah manggantung sarung tinju. Ya kalau lah, ada nang 5 tahun aja, apalagi nang kaya di Indonesia, tokoh-tokoh Indonesia jagau-jagau tinju. Satumat ampih. Satahun 2 tahun ada nang sakali aja sampat jadi juara, dua kali, imbah itu kalah. Ada ini juara bertahan, kadada nang mangalahkan sampai umur 80 tahun. Kan ada lah wahini di dunia tuh, kadada nang kaya itu. Makanya ini tadi nang dengan kudanya tuh kawa manyubarangi nang sampai sungai parit tadi, luasnya antara 4 sampai 7 meter tadi tuh, itu di anunya, disubaranginya lawan kudanya. Dan ada baampat pulang di balakangnya ini nang jagau-jagau nang lain. Nah, di antaranya Ikrimah bin Abu Jahal. Itu salah satu jagau jua daripada anu tah. Ini nang mandampingi. Nah, ada ngarannya lagi Naufal bin Abdullah bin Umayyah. Nya ada baampat di balakangnya. Ini nang barataan balilima ini manyubarang. Lalu bakuriak, "Siapa handak perang tanding lawan kami?" Bapakaian besi. Jadi lalu urang Islam ini takajut malihat, kan balima ini badasar harat nih, kada gagampangan men wani manyubarang balima manyarang. Padahal ini kan urang 1500. "Ayo, siapa handak perang tanding?" Lalu ada nang batakun, "Ikam siapa?" Lalu manjawab, "Aku Amr ibnu Wud." No, mandangar ini barataan taduduk. Jaka kita tuh manggatar barataan. Kada wani lagi manakuni, mandangar, "Aku Amr ibnu Wud." Kada wani lagi batakun siapa di balakang ikam, kada parduli lagi karena saikung ini aja urang lebih wani mahadapi 1000 ikung manusia daripada mahadapi saikung nang ini. Nah, itu nang ngaran Amr ibnu Wud. Lalu Nabi nang baucap pahabisannya tuh katika ranai barataan, kadada bunyi lagi, ranai, sunyi barataan. Nah, nang kaya siput dipais barataan. Sunyi banar. Nah, lalu ujar Nabi, "Siapa nang wani mahadapi urang itu? Siapa nang hakun mahadapiakan Amr ibnu Wud?" Ujar Nabi. Kadada nang manyahut. Lalu katika kadada nang manyahut, akhirnya terdengar suara, "Ulun, wahai Rasulullah." Dilihati oleh Nabi, nang badiri Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ujar Nabi, "Duduk, wahai Ali." Duduk Sayyidina Ali. "Siapa," ujar Nabi, "nang hakun malawan Amr ibnu Wud?" Ranai pulang. Nabi ini mahadang nih, padahal urang Islam ini banyak aja tokoh-tokohnya nang jagau-jagau aja. Tapi mandangar Amr ibnu Wud, mahadang aja gin, badudi-dudi aja. Kadada pulang nang manyahut, badiri pulang Sayyidina Ali. "Ulun," ujar Sayyidina Ali. Nah, di sini handak tahu Sayyidina Ali tuh. Umur Sayyidina Ali pada waktu itu sekitar 25 tahun. "Duduk," ujar Nabi. Nabi sayang banar lawan Sayyidina Ali nih. Mulai lagi umur 6-7 tahun sudah di rumah Nabi, inguan Nabi nah. Nah, dan Nabi takutan kalau pina mati nah ini. Disayangi Nabi. Kada cukup lagi umur tuh malawan nah itu. Nabi handak banyak tokoh nang lain nang diharapakan Nabi maju. Lalu Nabi nang katiga kali ujar Nabi, "Siapa nang hakun malawan Amr ibnu Wud?" Tatap ranai. Sayyidina Ali badiri pulang. "Ulun haja, wahai Rasulullah." Lalu melihat nang sudah tiga kali, Nabi ini, ini aja nang berdiri nih. Lalu berucaplah Nabi, aku, ujar Nabi, terus terang aja wahai takutan kalau ikam dibunuhnya. Ikam kena mati sia-sia, baya maju ikam langsung dibunuhnya. Ujar Sayyidina Ali, ulun nang akan membunuh inya, wahai Rasulullah, insya Allah. Nah, ini kata-kata Sayyidina Ali nih, ulun ana aqtuluhu insya Allah. Nah, itu bagus kata-kata tuh, kisah insya Allah bedudi tuh di situ tuh. Ana aqtuluhu insya Allah. Ujar Nabi, maka itu aja silahkan maju. Nah, maka majulah Sayyidina Ali. Mamaraki, ini di atas kuda. Amr ibn Wud nih di atas kudanya. Kudanya saling kenalan juga. Ujar Sayyidina Ali, ayo aku nang siap melawan. Ayo kita bakalahi satu-satu lawan Amr ibn Wud. Lalu ujar Amr ibn Wud, ikam siapa? Melihat pina halus saja awak lagi nah. Aku Ali. Ali siapa? Ali, kada kenal sidin lawan Ali tuh. Ali ibnu Abi Thalib. Nah, mendengar Abi Thalib tahu. Abi Thalib bakas tokoh Quraisy. Cuma tahu jua, oh ini berarti nang kakanakan banar ini, nang inguan Nabi Muhammad. Ujar Amr ibn Wud, cariakan nang lebih tuha daripada ikam. Ikam bulik aja sudah. Aku kada handak bakalahi lawan ikam. Sama lawan bakalahi malawan kakanakan. Ikam kada pantas musuhku. Cariakan nang imbang lawan aku. Sayyidina Ali tahu jua sudah, kadada nang waninya di belakang, nih bangalih-ngalih babulik. Lalu ujar Sayyidina Ali, wahai Amr, aku pernah mendengar urang bapandir bahwa ikam apabila diberi urang dua pilihan, urang tuh memberi ikam dua pilihan, pasti ikam memilih salah satu daripada dua pilihan itu. Nang kaya apa aja pahitnya, kaya apa aja sulitnya. Kada mau ikam baucap, aku manyarah kaduanya, indah. Kadada. Napa aja, musti ikam pilih satu nang mana-mana kah. Walau sakit kaduanya. Bujurkah, jar Sayyidina Ali? Bujur, ujar ini langsung. Saumuran aku kada pernah menolak. Bila diberi urang dua pilihan, pasti kupilih salah satu. Kada mau aku menolak kaduanya. Nah, ujar Sayyidina Ali, sekarang aku memberi dua pilihan. Nah, dan berarti kada boleh ditolak, pilih satu, nang mana? Napa ujar Amr ibn Wud pilihan ikam? Pertama, ucapkan dua kalimat syahadat, masuk Islam. Ujar Amr ibn Wud, aku memilih nang kedua. Langsung aja, walau belum tahu lagi nang kedua napa. Pokoknya aku nang ini indah, habis aja. Berarti kan otomatis aku memilih nang kedua. Kalau nang kedua napa? Turun dari kuda, kita bakalahi. Sarik banar ini sudah. Dipaksa bakalahi. Tadi kan padahal kada handak melawannya kakanakan. Ini di dalam satu riwayat oleh imbahnya turun tuh dipukulnya lawan tangannya, bulu kuda tuh langsung patah, mati kudanya. Sabalah tangan aja jaka kita karate. Kuda talukup kudanya, rabah, mati. Sabalah tangan aja mamati kuda. Itu handak menunjukakan kehebatannya tah. Aku kudaku kada nang seret turun, ku mati, aku mun bukah kada lagi, kada kawa bukah lagi. Jadi kita, aku pasti antara hidup mati aja lagi nah. Mun itu kehebatannya tah. Padahal di belakangnya ini baempat pulang nah. Nang jagau-jagau nah pulang mambiking di belakang. Langsung didatanginya Sayyidina Ali lawan pedangnya, kada kawa dikira berapa kilo kah jua, kada tahu jua, saling kenalan. Nya tanaganya lain pada urang, pagalangannya aja bisa ganal pada batang paha kita. Itu Sayyidina Ali itu manahan dengan perisai. Itu perisai Sayyidina Ali langsung belah. Langsung kana baju besi, baju besinya langsung pagatan wasinya. Untung kada kana awak. Sakali timpas saja hanyar tah, langsung ampih kan dibuang oleh Sayyidina Ali. Dibuang oleh Sayyidina Ali napa? Perisai. Jadi lawan pedang haja lagi, kada baperisai lagi mahadapi. An cuma tadi model kaya urang tuha lawan kakanakan. Nang kakanakan ini kalabihannya napa? Lincahnya luar biasa. Nang luncat, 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 luncat. Jadi mahadap ka sini, tak urangnya sudah di belakang. Mahadap sini, urangnya tak higa sudah. Sampai itu kecepatan Sayyidina Ali beluncat-luncat itu akhirnya itu hibak dabu, naikan dabu sampai sahabat kada melihat lagi lawan nang badudua itu hilang di dalam dabu. An cuma tinggal bunyi pedang haja lagi nang karicakan-karicakan itu haja lagi tuh. Dan itu berlangsung kurang lebih 1 jam penuh. Kada tahu lagi nih sahabat nih. Jadi ranai tu pang mahadang nih, bunyi begadugupan-gadugupan, kada tahu lagi nih kaya apa keadaannya tuh. Dilihati kada kawa, diparaki kada kawa. Sakitar saatan kamilah bacaan di dalam kitab tuh 1 jam penuh kurang lebih itu terjadi. Sampai kurang lebih sajam tadi hanyar terdengar suara keras teriakan nang pertama, itu adalah teriakan daripada Amr ibnu Wud saling nyaringan bakuriak. Kada tahu jua pulang napa maka bakuriak saling nyaringan. Imbahnya nyaring banar bakuriak, lalu terdengar teriakan nang kedua, "Allahu Akbar," suara Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Han sakalinya teriakan nang pertama itu kana Amr ibnu Wud oleh tebasan pedang Sayyidina Ali, lalu rabah, lalu bakuriaklah Sayyidina Ali, "Allahu Akbar," hanyar baluncat mundur kaluar daripada dabu tadi. Lalu urang malihat Sayyidina Ali salamat. Hibak lawan dabu, hibak lawan darah. Nang baampat ini malihat jagoannya ini rabah, langsung bukahan. Dan sahabat-sahabat Nabi malihat nang baampat bukah, langsung manyasah. Pulang tuh, wani sudah, apalagi malihat Sayyidina Ali menang. Nah, cuma kadada nang kawanya manyasah kacuali nang sampat manyasah itu adalah sahabat Nabi nang bangaran Zubair ibnul Awam. Nah, Zubair ibnul Awam itu sampat manyasahi Naufal bin Abdullah bin Umayyah. Ini nang sampat manyasahi, padahal urang ini sudah baluncat turun ka dalam, apa ngarannya, turun ka dalam parit handak manyubarang, kada kawa lagi bukah, kada kawa lagi, terpaksa kudanya turun. Mulai di atas parit langsung baluncat. Siapa? Zubair ibnul Awam dengan pedang ditimpasakan, langsung balah mulai kapala sampai ka burit. Abdullah, apa, siapa tadi? Naufal bin Abdullah bin Umayyah. Ada nang menyebutkan itu bahwa waktu itu anak sidin nang bangaran Abdullah ibnu Zubair ibnul Awam itu berada di parut itu dibabat. Jadi itu di antara keistimewaan Zubair ibnul Awam itu, anak itu mulai bayi umur 5 tahun sudah dibawa ke medan perang, dikarut di parut. Kaya kita bajalanan basapida motor, dibabat anak di sini, nah, dikarut lawan babat supaya inya tahu berperang. Itu di antara keistimewaan Zubair ibnul Awam. Zubair ibnul Awam itu anak dari Siti Sofiyah. Sofiyah itu mamarina oleh Nabi. Dididik oleh Siti Sofiyah. Didikan Siti Sofiyah bakalahi itu nang mandidik siapa? Zubair ibnul Awam, mama sidin. Karena abah meninggal lagi halus. Al-Awam itu meninggal waktu perang Fijar. Perang Fujar di Mekah zaman jahiliyah. Nang mandidik anak, tetapi apa nang mandidik mama. Tetapi mamanya ini jiwanya jiwa pahlawan. Kada biasa disariki, kada biasa dipukul anak kecuali waktu menangis. Bilanya nang lain napa kah digawinya, diliatakan, bilanya manangis, pukul sidin. Sabuting aja anak lalakian kada boleh manangis. Oh, itu pendidikan jadi kerasnya di situ. Bilanya manangis makin dipukul. Jadi nang paling kada wani Zubair ibnul Awam itu menangis. Bila menangis sariki mama. Ya cuma kada usah diturutakan pang ini lah, cuma zaman bahari tuh kaya itu. Jadi keras didikannya Zubair ibnul Awam itu oleh mama mulai lagi halus gitu, dan jadi jagoan luar biasa. Lalu kawin lawan Siti Asma. Siti Asma anak Sayyidina Abu Bakar, melahirkan Abdullah. Nah, Abdullah ibnu Zubair ibnul Awam ini ia dibawa sidin itu ke medan perang mulai lagi halus. Bila abah bakalahi itu anak diparut. Jadi maliatakan nang abah mambunuh tu aku malihat lawan mata kapalaku. Mun saurang diparut abah ini mamanggal, aku malihat panggal awak urang tu mulai kapala sampai nang bakisah Abdullah ibnu Zubair ibnul Awam. Waktu itu ya sidin aku umur 5 tahun. Di waktu perang Khandaq dibawa abah. Nah, itu peristiwa-peristiwa. Sabuting lagi lah. Banyak pang peristiwanya tuh. Siapa nang paling harat di situ lagi tuh, nang tertinggal tuh. Itu adalah Khalid bin Walid. Khalid bin Walid itu nang gara-gara si Khalid bin Walid inilah nang mengalahkan orang Islam di Uhud. Ya kalo lah, ini pahlawan nang luar biasa. Dan inilah nang ditugasakan. Ditugasakan pulang beberapa waktu kemudian, karena ini prosesnya sekitar 1 bulan, pengapungan ini kurang lebih sebulan, jadi saling ngelawasan kisahnya nah. Ditugasakan oleh Abu Sufyan, dipanggillah Khalid bin Walid. Ditugasakan suruh memilih tentara nang terbaik, cari jalan kaya apa caranya mengalahkan orang Islam. Nah, lalu Khalid bin Walid ini memilih tentara nang terbaik daripada 10.000, dipilih sebanyak 200 orang. Lalu inilah tadi nang dengan tekniknya itu menyerang terus-menerus kepada orang Islam. Di situlah nang pertama kali Nabi kita melaksanakan sembahyang nang disebut salatul khauf. Sembahyang katakutan, sembahyang di dalam perang. Yaitu sembahyangnya itu bagagantian, Nabi jadi imam, tapi kena bila inya Nabi ruku, sujud, ini saf nang di balakang tatap badiri menjaga kalau musuh menyerang. Nah, jadi kena ketika Nabi badiri, itu nang di balakang ruku lawan sujud. Pulang kaya itu baganti, kaya itu tarus saban kalian sembahyang. Jadi penjagaan terus menerus. Nah, tetapi tatap kada berhasil. Nah, jadi kegagalan Khalid bin Walid itu kada berhasil mengalahkan musuh itu cuma satu di perang Khandaq ini. Nah, nang lain daripada itu, Khalid bin Walid itu kada pernah kalah. Jadi satu-satunya di dalam sejarah kapan Khalid bin Walid gagal di dalam berperang, itu adalah ketika perang Khandaq. Di dalam perang Uhud menang. Nah, tetapi kaina Khalid bin Walid ini akan masuk Islam. Nah, dan inilah jadi penentu kemenangan-kemenangan berikutnya, kemenangan-kemenangan umat Islam kaina nang akan datang itu banyak ketika berada di bawah pimpinan Khalid bin Walid ini. Nah, masih ada lagi, banyak lagi kisah-kisah, karena ini tadi adalah perang terbesar dan banyak banar kisahnya di dalam Al-Quran ini, panjang, bahkan tadi satu surah, surah Al-Ahzab itu khusus mengisahkan tentang perang ini. Nah, cuma tadi pelajaran yang kita ambil daripada kisah ini adalah bahwa perjuangan membela agama, memajuakan agama bukan selesai sampai di zaman Rasulullah, tetapi tanggung jawabnya itu sampai kepada kita, sampai kepada hari kiamat. Nah, mudah-mudahan ini memberikan semangat lawan kita untuk umpat berjuang di dalam agama kita. Nah, kemudian mungkin sebagai penutup pengumuman tadilah, nang mana apa ngarannya telah nang sudah mengisi formulir itu bisa kena bertahan sesudah acara ini, kena ada penjelasan-penjelasannya. Cuma pada dasarnya mungkin ulun perlu ulun jelasakan sedikit.